Gaspar es un chico de más o menos este tamaño. Tiene la cabeza llena de rulos rojos y los cachetes repletos de pecas. Además, Gaspar se pone colorado por cualquier cosa. Sí, cuando la mamá le dice: ¿qué hiciste, Gaspar?, se pone colorado. Si la señorita le pregunta: Gasparcito, ¿me podés decir cuánto es 3 por 4? Se pone colorado. ¿Pero saben cuándo se pone más colorado Gaspar? Cuando la Cami le dice: hola. Sí, porque a Gaspar le encanta la Cami. Pero no es lo único que le gusta, no. A Gaspar le encanta jugar a las bolitas con sus amigos, correr carreras con ellos, jugar a la escondida, a la mancha agachada. También le gusta espantar a las mariposas, pisar las hojas secas de la vereda que dejó el otoño, descubrir bichos de luz en las noches de verano y meter muchos goles cuando juega al fútbol con sus amigos. Pero lo que más le gusta a Gaspar es atrapar sonidos. Y no cualquier sonido, No. Yo les podría decir que, por ejemplo, a Gaspar le gusta atrapar los aplausos o los del no te aguanto más de la hermana o del silencio o los de los besos. Pero no, esos son sonidos re fáciles de atrapar. A Gaspar le gusta atrapar los sonidos de las letras. De esas letras que andan dando vueltas por las palabras y de las palabras que revolotean por el aire. ¿Sí? Pero para eso, Gaspar construyó un atrapador de sonidos. Sí, ¿cómo lo escuchan? Lo inventó un día en el que andaba queriendo jugar a ser inventor. Encontró una cajita cualquiera de esas que andan dando vuelta por la casa. Le pegó un poquito de plasticola por acá, otro poquitito de cinta scotch por allá. Les pegó también así unas telitas de colores. Tenía un agujerito en la caja y ahí le hizo un nudito con alambre. Y para finalizar, hizo un gran moño con hilo choricero. Sí, desde ese día, Gaspar anda de acá para allá, de allá para acá, con el atrapador a cuesta. Claro, porque él no se quiere perder ni un solo sonido. Y si encuentra alguno que le gusta, ¡zas!, lo atrapa y lo mete en el atrapador. El jueves pasado fue al kiosco. Estaba la señora de acá a la vuelta. Ay, ¿no me daría, por favor, unos caramelos de frutillas?, dijo la señora. Y todas las quedaron dando vuelta por el aire. Gaspar las empezó a agarrar y las metió adentro del atrapador. Ayer fue a la panadería. Un señor de sombrero dijo buen día y... ¿cuánto salen las rosquillas? Y todas las quedaron todas desparramadas por el suelo. Ay, Gaspar ahí las agarró enseguidita y las metió adentro del atrapador. Ustedes se preguntarán, ¿qué hace Gaspar con todos esos sonidos? Los deja guardaditos en su atrapador y los mete debajo de la cama. Y en esas noches oscuras
oscurísimas, requete, re oscuras, que traen el miedo, él va sacando esos ruiditos uno por uno y les empieza a poner música a sus cuentos. Por ejemplo, con las pop, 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 hace cantar a los pajaritos y también a las gotitas de lluvias que empiezan a caer en el suelo. Con las juega con los dedos y las empieza a soplar de a poquito, así. Y les pone silbido al viento. Con las hace chapotear a los sapos en los charcos. Pero hay un sonido que es el que más le gusta a Gaspar. Ese sonido está en el rinconcito más escondidito del atrapador. Y cuando Gaspar tiene mucho miedo, es el que siempre saca. Ese sonido es este. Gaspar dice que ese es el sonido más lindo, porque es el ruidito que hacen los mimos de la mamá cuando lo abrazan.